Aphrangsi Arnam aphan akiru pilo, lapen nanglitum la karjudun atum along an sitame Arnam Hemphu Jisu Khristo amen pen neli ahin pen kardom pilo. Pini malomso thihek a-video pen nanglitum along neli kevang ke lahenlo. Difference between grape juice and grape wine pu. Mane anggur alang lapen anggur ahor akaprek alam le ilitum chethan damlonang. Lapen la-anchot ta kali, nanglitum hala neli video nanglitum ingpupe aphrang thumbnail along jok sitame nanglitum theklonglo hadak. Lasi bangso alam pen le itum malomso charli damlonang. Athema itum Christian atum along bangso alam pen a-controversy do-o. Monit atum inut lason ningjepo, inut lason ningjepo, inut pupo junme, inut pupo junno jo, lason alam do-o. Sitame kopi ahor si Bible along ke-mention do ma, lapen kolobangso ahor aphansi Jisu kopisi kepu ma, bangso alam le ilitum chethan damlonang. Bible along pen langdam pulo tangte grape mate anggur ahor mate anggur alang alam itum langdamte theklong-o. Lasi Bible pen ahokpet pen itum langdam pulote anggur ke-e lapen anggur athe alang itum kejun, lake la-an kehingnopik alam kali. Non hejong sitame itum hiti kulat along pen namra itum chobom lapen junbom labangke. Si Birta Keme a-John angdengpi 2, angdengso 1 pen jongsi ilitum langdamte theklongpo hadak. Jisu bangso pirthe do-un ako, Kana rongsopi piso kapangrui amei along lang pensi grape juice, mate hadak ketok ke grape wine pusi do English alam pen ke. Sitame Hindi pen jongsi ilitum langdam pulo tangte haladak pilo dakhros pusi do. Dakhros pu athe ke lake pilo anggur aros pu aphan, anggur alang pu aphansi kepudam. Halaso ahormu si Arnam ta selamlo. Dak madhu pu abang kali. Dak madhu pulote labang ke pilo, lake araki nangdopo lake. Mate grape wine pu lale Arnam kaselam kali hadak ke. Lasi grape juice ke penang a-country along non alom jok sitame monit atum alangtum a-daily meal mate arnivang kecho an along latum, kecho ahormu along latum chobom grape juice pu ahormu ke. Bonta labangso grape juice along, labangso grape juice along jitia khomir pu ahormu nangdoji, mate fermentation pusi pulo English pen ke. Laso ahormu jongsi nangdolo le pute lake pilo wine pusi pudetpo, mate araki ahormu si nangmanpo, grape wine pusi pupo. Lapen junlote lake araki ta nangdopo. English Bible translation along bangso kethak mate bangso kepaprek kave pen apot penang amonit atum, itum kekroitang atum, hor aning kehang atum, hor jundet atum, raki ahormu endet atum abangke latum ningje joike asonsi dokoklo. Lasi haladak jongsi ilitum langdam pulo tangte, hadak ke bangso kethak kave pen apot. English Bible along itum langdam pulo tangte grape wine pusi haladak do. Bonsitame haladak Jisu kopisi kebonailo ma halabangso alam ke ilitum chinidamdedet. Lasi nanglitum jongsi la chinidamji pulote kaprek Bible sitame nanglitum langpon tame. Laso ahormu aputhak kechinidakji aphan nanglitum aphan neli ladak screen alongsi biponkoklo. Pu left side na jongsi nanglitum lang pulo tangte ladak lasonsi dolo, grape juice mate anggur alang pusi neli pulo. Hindi pen pulo dakhras pusi pulo. Lake pilo without fermentation mate khomir nangdode ako, khomir pen chingvuive ako. Lake itum jok sitame junme, lapen Jisu jok sitame Kana rongsopi piso kapangri amei along sitame labangso ahor si kaselam. Don atum, nanglitum Bible lang pamenon, contact pen nanglitum Bible langnon. Lapen la-anchot ta kali, pu right side na jongsi nanglitum lang pulote theklongpo grape wine pusi pulo, mate anggur ahor pulo. Hindi pen ke dak madhu pulo, dakhras pu kali, dak madhu pusi pulo. Lake with fermentation pusi pulo, mate khomir kachingvuitang pusi pulo. Lalo pulo tangte ilitum lake araki ahormu nangmandetpo, lapen Arnam jok sitame labangso ahormu ke aning hanghe. Labangso kethak kave pen apot penang atum kekroitang atum angbong hor aning kehang atum kipu ke lahenlo. Bible along hor junri pu ave. Lapen kedoji ke kali bonsitame Jisu si Kana rongsopi piso kapangri amei along hor si monit atum aphan bonailo. La apotsi itum pisi kejunlo ma pusi penang atum ke bangso alam pen apot alangtum hor kejun aning hangpik mate hor kejun che-o thekthe jo lason do. Lasi don atum ajat pen nangli mathanon bonsitame Bible along ke hor junnon pu ke nahok ta ave. Lapen Jisu itum Arnam alangli methang angho pensi hor junnon pu ke nahok ta ave. Lapen Bible along kalang ahok hor junri puta dak ketok ave. Direct pen ave. Mention lor ave tang. Sitame junnon puta dak ke ave ke. Tangte Hemphu Jisu Khristo ningjeje pin alam pen le pisi itum chepathera. Alang hukum kroikre si ili ning hang chepapleng ret poma. Nanglitum langtha. Hor ke ajat pen araki ahormu ke ajat pen Arnam ke aning hanghe lapen Arnam ke nangne pusi itum aphan pulo. Langnon nanglitum Sarlamthe angdengpi 20 angdengso 1, Sarlamthe angdengpi 23 angdengso 19, 1 Korinth 6 angdengso 10, Ephesus 5:18, lapen Galatia 6:21, lapen kaprek kaprek ta dolang. Lasi don atum, Bible along nanglitum jokta, nanglitum aphan jongklok pen klemri mate klemnon pu alam avedet tahai. Seta Arnam nangliphan kamathaji aphan, pirthe kopi ahormu ma Arnam kepinchong ason an pen sitame monit aphansi Arnam kamatha ajakong keme kepi do. Bonsi Arnam itum aphan kematha ajakong kepi pen apot ili ta matha nangji. Kopi ahormu si me ma, kopi ahormu si hingno ma. Neli labangso video aling aber jongsi nanglitum langdam pulo tangte, itum Christian ariso nimso pi klemlong lapen pi klemlongle pu alam along sitame neli nanglitum aphan bangso alam peklardak pen neli nanglitum aphan nangkethan do. Lasi don atum, Arnam alam ke rangso hini anokjir. Nangli kopisi kemathaji ma? Me matha me. Akehingno loksi nangli ningjeji, akehingno loksi nangli kebokji puta nangli ningje me bonsitame nangli methangsi ahirjuno dokokji. Arnam alam ke kemesen lapen Arnam alam ke kereng-et lapen klemvoi lake. Lasi don atum, nanglitum langnon. Bangso kepaprek kave pen apotsi penang amonit atum kematha dam ke Jisu aphan pusi pupo, mate Paul aphan pusi pathepo. Bible along ke kekhang ave. Lapen Bible along ke junri pu ave apotsi junte pechonghoiji ma pusi monit atum kematha dam do. Lasi korte lapen ingjir atum, nanglitum Bible le langnon. Kemesen akamatha pen le Bible porhinon. Nanglitum ansose ahirjume nanglitum doji. Lasi don atum, pini nanglitum along neli kevan a-video ke la-an henlo. Nanglitum Bible porhinon, Bible porhira nanglitum bangso kethak alam chepachini pamenon, athema Arnam kepinchong ke lason ajat, lapen Arnam keklem ke lason ajat. Lasi hor, hor, wine, wine. English a-Bible along lason akethak kave pen apotsi penang atum ke itum kemanghu dam do. Bonsitame nangli mathanon, Bible do-an context pen nangli porhinon. Arnam kopi ahor si haladak kesalam ma? Lalo don atum. Lasi bangso alam pini nanglitum along neli thihek pen vanlo. Arnam ahirjume nanglitum along pedonang, lapen kevangji a-video along le puthot ilitum chetong thulonang. Dome thak.